Паян финансистсем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Чӑваш Енре 54 банк ӗҫлет. Кредит паракан учрежденисемпе пӗрле вӗсен йышӗ 400 яхӑн. Республикӑри экономика ҫирӗплӗхӗ, бизнес аталанӑвӗ банк тытӑмӗпе тачӑ ҫыхӑннӑ. Вӗсен тухӑҫлӑ ӗҫ-хӗлӗнчен патшалӑх ҫемье тӑнӑҫлӑхӗ килет. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев финанс тытӑмӗнче вӑй хуракансем тӗрӗс прогноз туни питӗ пӗлтерӗшлӗ те кирлӗ ӗҫ терӗ. Ҫӗршыври экономика кризисне пӑхмасӑр Чӑваш Енри вӑтам тата пӗчӗк предприятисем аталанаҫҫӗ. Кӑҫал вӗсем 31 миллиард тенкӗ кредит илнӗ. Пӗчӗк бизнес аталантаракансем уйрӑмах банксен тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхӗпе усӑ кураҫҫӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 11% ытларах банк тытӑмӗпе тачӑрах ӗҫлеме пуҫланӑ. Чӑваш Енре хальхи вӑхӑтра банк пулӑшӑвӗпе социаллӑ пӗлтерӗшлӗ 150 ытла инвестици проекчӗ пурнӑҫланать. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Александр Петров, Республика.